sibusisile kumhlambi kaKristu wonke egameni lenkosi uYesu. Amen. Namhlanje sifumana inyweba yokuba xa kusenzwa lo mfuziselo wokungena kwenkosi uYesu eYerusalem ekhwele iesile, nathi sibe ngabakhweleyo enqwelweni. Ndithanda amazwi ke ebesime ngawo apha esixekweni ukuzofika apha kusasa, athi krazulani inhliziyo zenu kungabi zingubo zenu. Ayiyomini yokushumayela le, kodwa yimini yoku-outlayina isiganeko ngevangeli. Yile nto bendinewari xa ingathi asizolanga ngexesha levangeli, ngoba nokuba inde, kodwa one of the things ebezisenziwa yile vangeli was to test our patience singamaKrestu. Ngoba ke kuyabonakala uba singabantu bahambe badinwe. And naxa uobserva okukudinwa akubonakali ncam ebantwini abadala, bonakala apha kanye kubantu abatsha. And you ask yourself spiritually, what does this mean? Ngoba physically angabe kanti umuntu udiniwe, kodwa inento eyichazayo umfundisi uMabandla spiritually intoba ithi namadodana angatyhafi awendleleni, kodwa bathembele enkosini bayawuthini bazalwane, bayawuhlaziyeka emandleni. So silapha namhlanje kule mini yesiganeko engeyomini yakushumayela, kuba kuzawushunyayelwa iveki yonke. Kodwa namhlanje nje ndizokuthi kuthi iPalm Sunday is marking ukuqala kweveki engcwele, ixesha elibaluleke kakhulu ebomini bobuKrestu, kwaye ichaza inkolo yamaKrestu, isiganeko sokungena kukaYesu eYerusalem ekhwele iesile. Sitshilo kusasa esixekweni sathi hosana, makabongwe lowo uzayo egameni lenkosi. Futhi ukuze uqonde uba le vangeli ayovangeli yawushunyayelwa, njengoba befundisi bebe-outlayina bebathathu, ukuba bekuzawushunyayelwa bekumele sishumayele sibaninzi. Ngoba ngeke uyigqibe ngemizuzu emihlanu. Sifumana ke kule vangeli kodwa ngokufutshane bazalwane bam, uYesu okokuqala ehlalisa phantsi abafundi bakhe. Ithi wathi kwakufika ilixa wathatha abapostile wabahlalisa phantsi. Funa ukuze uyimake lento yokufika kwelixa okanye ixesha, ukuba ithetha ntoni ebomini bakho bobuKrestu. Sasike satsho bazalwane ngenye imini, sathi ebomini bakho gade ukuba kuxesha liphi, ngoba lixesha leziganeko siganeko ngasinye esikwehlelayo ebomini. Umvumntu owayeswelekelwe ngumzali 10 years ago athi xa ekhumbula imini kunyaka ka-2025 ongqamana nesasiganeko, athi the pain is too deep as if it happened yesterday. Kodwa kwezi ziganeko zanamhlanje, esona siganeko mfundisi uMabandla ndisithanda kakhulu sisiganeko sokuhlala kukaYesu, achaza indlela yakhe yokuya emnqamlezweni. Kodwa eyona nto ndiyibalulekileyo nendiyithandayo yindlela enza ngayo the Eucharist service. Baluleka bazalwane kwesidlo senkosi. Themveni koba ebathathile wahlala nabo phantsi, uYesu waseNazaretha wathabatha isonka. Ithi akuba
wakhe wathi thabathani nidle, lo ngumzimba wami owaphulwa ngenxa yenu. Lonke yodwa bazalwane ithi kwixesha lamandulo abantu babephikisana bengamaKrestu, umfundisi umabandla, bengayifuni le theology yokudla umzimba basele igazi lenkosi yethu uYesu Kristu, ngoba bathi physically azijiki ezi zinto. Amen. Nangoku i-wafers zii-wafers. Amen. Nangoku la wayini igalelwe phaa yiwayini, ayijiki. Ayijiki ngelihlo lenyama. Kodwa ngokwasemoyeni uthi umbingeleli akuma athi yamkela umzimba wenkosi uYesu Kristu negazi lakhe laphalalela wena lujike apha emzimbeni kuwe. So physically ingangajiki ngathi xa ubona wena uthi ubona iwave. Kodwa uYesu bafundisa lo mfundiso phambi koba bashiye ukuba kubalulekile ukuba ngokwesiko lamaJuda nangokwesiko abantu babesihlala bamkele umfundisi ubani isidlo sePasika. Futhi kuthiwa isidlo sasisenziwa kane ngonyaka. Njengoba sasisenziwa kane njengonyaka, wayesithi umuntu ubuphosiwe kwityeli lokuqala azixelele into yoba kazukuphoswa kwelilandelayo. Uyabona kuba uphoswe la maxesha onke omane uzibona ungumKrestu ongagqibelelanga. Kodwa namhlanje eyona nto singayo apha bazalwane nguYesu esenza i-last supper kunye nabafundi bakhe, okwingathi uthi kubo ningaquneli izinto zasemhlabeni kodwa jongani kwezo zaphezulu. Yabona ke xa sifika kwesi siganeko besenditshilo ndathi amaKrestu ayohlukana, ziyabethabethana izimvo. Futhi ukuba awomelelanga umuntu ongakholwayo angaludiliza ukholo lwakho nge-Eucharist qha. So ifuna ke ngoku abantu abaqinileyo elukholweni umane usithi Nkosi ndiza kuwe, ndiza ngokunje. Ithi ke iBhayibhile umzimba kaYesu lo osisonka esiza kusaphula sijike sibe ngumzimba kaYesu. That means the transformation ebonakala ngaphandle kulo mzimba kaYesu kodwa kuyisebenze ngaphakathi. Athi umbingeleli xa esithi ngobusuku awanikelwa ngabo wathabatha isonka. Lento ihamba nombulelo bazalwane. Akathabathi nje ukuthi andile isonka athathe basinika abafundi. Uqala siqhekeze qala. Athathe babulele kuThixo asinikezele ke ngoku kubafundi bakhe engauthi yidlani kuba ngumzimba wami lona owaphulwa ngenxa yenu. Ithini lo nto uthi uYesu wayengenamlomo? Kubani umuntu owayenesono? Ndim nawe. Kubani umuntu owayonile? Ndim nawe. Abantu ke abaqhubekileyo ngokwasengqondweni bahambe bayokuyilanda egadini eEdeni apho umuntu wayokuwa khona. Ethi xa ehamba uThixo uthe xa ejonga, uyabona imfihlelo etyhilekayo kwezintsuku enhliziyweni yam yilaa nto ithi ukuze sifike ekwamkeleni umzimba negazi elinguYesu Kristu, qala bekuthi xa umuntu onile ekhayeni lakhe kufuneka athathe inkomo okanye imvu ahamba aye nayo kuThixo ayocama kushela izolo. Ndike ndayitsho le nto apha ezintsukwini ndathi kuthi ke wena kuba ulihlwempu lamahlwempu awunayo imvu yokuba
ukubaluleka kwe-Eucharist? Kungenaphi ukubaluleka kokwephulwa kwenkosi uYesu Kristu? Kungena kuthini nehlwempu lokugqibela liyathethelelwa inkosi? Ngoba ithembeni komezenzile zonke ezi zinto kwathi ke ngoku kwaba kanye kwakuphela. Wasincamela ubomi. Yile nto sikwazi ukuthoba emnqamlezweni. Sisithi uYesu nantoni unosindiso ngoba wabona uThixo ukuba le nto yokuba kube kanti kuthethelelwa izono zabantu kubhayasti, kunabantu abathile, kunestatus esithile. Amen. Ithi iBhayibhile njengoba abantu uyabona ke ithi iBhayibhile xa uyifunda nezimvu ezi zazisiwa phambi kombingeleli bazalwane zazingasihlambi sonke. Amen. Yayiba ngumfuziselo nje wokuba uzisileke. Kwaye futhi ngamanye amaxesha wawuyisa phambi kombingeleli mbu onganqwalisekanga yena kuqala. Hallelujah. Mhlawumbe imbingeleli lowo ebelele wavuka engalungisanga wama phambi kwabantu engakhange aqale kuqala ayocela uxolo kuThixo. Wena uqhuba imvu yakho wakumthembile lo mbingeleli uba lizawuthini xa lifika phambi kwakhe likuhlambe isono. No, isono sasihlanjwa nguThixo. Amen. Wabona uThixo ba amani timing yalento ayikho right ncam. Ukhona umuntu ekufuneka enikelwe kube kanye kube kuphela. Yabona ke ithi xa uyingqamanisa ithi ezi zimvu zazixhelwa. Wayexhela umuntu namhlanje athi awuguquka aphindone. Kaloku ithi iBhayibhile ithi sona ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza nangako esithe asakwenza. Amen. Nansi bazalwane imvu ndigqiba kuyizisa phambi kombingeleli, ndiguqe andibeke isandla athi andinike isikhululo mfundisi uMabandla athi hamba ungabuye wone. Xa ndiqala ukuguquka ndithi ayikho le nto ibisenziwa ngulo mbingeleli. Amen. Xa ndifika endlini sakufuneka ndithathe enye imvu ndabuya nayo ndaya nayo kumbingeleli ngoba ubomi esibuphilayo bubomi besono. Ufuna uzubone namhlanje xa sisenza umfuziselo wakungena kukaYesu eYerusalem ekhweli esile ukubona ukubaluleka kokuncama ubomi bakhe. Uthi ndibuncamela ubomi bam izimvu. Hallelujah. Athi kwenye indawo zikhona izimvu zobuhlanti ezingekhoyo apha ezisadinga into yoba wena sowuhlanjiwe. Amen. Ngoba ke apha kuYesu uthi sowuthe hayi ayikho le njongo ngombingeleli namhlanje uguquke. Uthi xa ujonga ngapha emnqamlezweni athi phinda uthi Thixo ngamandla Bawo wethu wasezulwini siyaguquka. And apho bazalwane le ndlela ayisekho costly ngendlela eyayicostly ngayo kuqala. Amen. Yile nto kwakufuneka umntana because kwakusithi umntana uzalelwe esonweni andithi. Yile nto wayesithi umntana ezalwa abazalisikazi bamxhwile bayokumbeka ezingalweni zombingeleli ukuba baptizwe ukwenzela into yoba noba ngathi sezelwe afe abe kanti ungenisiwe ngesiko lamaJuda. So ukucimba ibaptism is less uphosana neyona nto that is very important. So ndizowuthi kuthi namhlanje sengumzimba negazi likaYesu kuthi lungaba kuphila imihla yonke. Le nto ndingawucengana nathi bazalwane sonke ndithi nokuba befundisi bam sithe kanti kukho amarhamente esiwanyathelayo njengoba siqhuba njena, kodwa loo marhamente lawo sengumntu angazenzela inceba yokuthi umbingeleli xemile
andifanelekile. Andifanelekile. Oh Nkosi andifanelekile ngoba nami kahle kahle ndidinga ukuthethelela. Ayikho lenye into endizayithetha. Udathi ke iculo lasechurch idini lethu sibaba. Amen. Ngoba kuyacaca into yoba amadini kaThixo angumoya owaphukileyo kuwe. Yile nto bazalwane kufuneka ebomini bakho uzenzele ifavor yokuba njengoba i-outlinewa nje levangeli uYesu ehlalisa abafundi bakhe phansi esithi kwathi ngobusuku abanikelwa ngabo. Phambi koba mfundisi uMabanda yenzele izizwe zonke yonke lento uqale ngekhabhinethi yakhe. Amen. Ngoba njengoba senzile nje apha siyikhabhinethi kaYesu. Njengoba senziwe apha bazalwane singamajoni asezulwini. Lonto ithi ijoni lingcweleka kanye ngaphakathi alimele zeliphumele ngaphandle. Uyabona ke silapha namhlanje ukuba xa sithatha inxaxheba kwesisidlo sibonisa ukuncoma umsebenzi uThixo okanye uYesu awenzileyo kuthi. Awenzi nje lonto uqinisa ukholo lwakho ngoba sidalwe sangama-athalala bazalwane. Yile nto athi umculi isitya somdongo nento ngento uThixo usuka thini ayiphathisa injebo yakhe ngoba uThixo akakhangeli status samntu utheni. Uyabona ke xa uyifunda le vangeli usihlanayo inayo indawo ethi uYesu emveni kobethethe nabo endaweni yoba babe concerned kukumka kwenkosi uYesu bajonga uba bazawuzigcina njani benyulu. Eyona nto bavela baba concerned ngayo ukuba alright ehamba lechepitsho and lapho ngubani ozaba mkhulu apha phakathi kwethu. Amen. Bayibona leyo ba uYesu esithi ngekuba lePasika andiyidli kwanani zingekafezekiseki izinto zobukumkani. Baqonda into yoba this is an opportunity. Uyayibona abafundi bakaYesu ngaba babenengxaki kwesinye isifundo umama wonyana bakaZebhede bacelela omnye makahlale ngasekunene omnye ahlale ngasekhohlo babaqumbela. Ngoku uYesu uthi kubo ndizawuhamba nabo kwabona ke ngoku beqonda into yoba ingulo ufuna isihlalo sobukhosi. Amen. Sanga kule Pasika ngasinceda uThixo kule Palm Sunday ukuze sazi intoba uYesu akanandaba nestatus sakho. uYesu akanandaba nezinto nazo. uYesu akanandaba ukuba uhlonitshwe kangakanani apho uhamba khona. Yilento isithi lencwadi bomvu yasechechi xa kungeniswa amagosa ithi nina umsebenzi wenu kukuhlalisa abantu without respecting any man. Konzo zethu ziqhaqhazwe ngabantu abakwizinga eliphezulu. Hallelujah. Abafuna ukuthi xa bengena bona kufuneka benze grand entrance. Nansi lento ayisenziwa ngabafundi bakaYesu. Eyona nto baqondana nayo kukuba bona akhangela umuntu into yoba kubani umyeni oba weziqonda hayi kudala ndifikile apha ndabizwa kuqala and therefore ndingumuntu ofanele uba uyangena esihlalweni. Kodwa uYesu wayengathethi loo nto. Wayesithi uYesu kubo lindani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Amen. Siyalingwa mosibazalwane imihla yonke. Ende kulingweni kwethu ithini iBhayibheli ithe bukhobokeni bethu uyasikhulula uThixo. So uThixo kule Palm Sunday urhalela intoba lento ubaluleke ngayo uyibeke ecaleni. Kodwa ukhe uzincame nje kube kanye. Uzincamele yena njengenkosi nomsindisi. Apho uYesu ucela abefundi bakhe
ukuba batye umzimba negazi lakhe, esithi futhi oku kwenzeleni ukundikhumbula, kwaye sikhumbule ii-sacrifices asenzele zona. Futhi oku kungumqondiso woxolelo lwezono zethu. Ukhona umuntu bazalwana owonayo ongarhaleli uxolelo? Amen. Sele siphila kweli lizwe elingaxoleliyo. Amen. Eside sifunge singabantwana bakaThixo, sithi sizawungena engcwabeni into abandenza yona ndingazange ndamxolela. Kodwa namhlanje ndizawuthi noba unayo loo ntliziyo enjalo, ngakukhumbula esi siganeko soba waxolelwa nawe. Futhi ndiyayiqonda uba le nto wayekwenze yona lo mntu yinto engaxolelekiyo. Kodwa namhlanje ndizowuthi njengoba waxolelwa, free yourself by forgiving that person. Uyabona ke xa ukhulula inhliziyo uxolele. Amen. You are not freeing that person only, kodwa uzikhulula wena ekubotshweni. Amen. Uthi kuYesu kule Palm Sunday, khumbula ke ukuba ndiye ndanikezela ubomi bam ukuze ukwazi wena ukuxolela. Athi umbhali kwenye indawo, kaloku bethuna masikhumbule uba sasifudula singebantu. Amen. Hayi naphambi koba ndidibane neNkosi uYesu ndandingemntu. Phambi koba ndidibane neNkosi uYesu ndandingamameli tu. Phambi koba ndidibane neNkosi uYesu ndandihamba ukuzithanda. Kodwa ndathi ndakudibana neNkosi uYesu, athi uDavide, ndike ndabamtsha ngoku ndimdala, andikaze ndalibona ilungisa lishiywa nguThixo. Thixo urhalela ezo mfihlelo nobo bungqina bunjalo, ukuze xa seluyikhombile indlela ungaphindi ujike, ngoba ubungqina obuyawukhulula intlahlela oko yabaninzi. Futhi oko kungumqondiso wokuba sinenyweba thina esayenzelwa lidini lenkosi yethu uYesu Kristu, elisikhokelela kwinkululeko nenzaliseko yobomi. Esenitshilo ndathi ngokwe-Old Testament izono zazixolelwa ngokusacrifice imvu. Ndayicacisa futhi loo nto. Kodwa namhlanje ukufika kwenkosi uYesu waba nesi siganeko sokuba akhe abe nexesha lokungena eYerusalem ekhweli esile. Ithi iBhayibhile abantu babesendlala iingubo zabo ukuze anganyatheli emhlabeni, anyathele ezingubeni zabo zamaxabiso. Kodwa kule veki esizawungena kuyo, fundisa umabandla siza kuva ukuba the very same people ebebesendlalela uYesu ikwangabo abathi mbethelele engqondezweni. Amen. Ithini loo nto? Ithi umntu walapha emhlabeni uyakwazi ukwendlalela i-red carpet namhlanje. Hallelujah. Angakulindi nokuyowuphumela ngaphaya ne-procession, ayiroli i-red carpet apha endlini kwakho. By the time ucinga uyophumela ngaphaya, ikubuyisela umva i-red carpet. Amen. Kodwa ndizawuthi ngale mfihlelo khawujonge uYesu. Khawujonge uYesu. Bayeka abantu balapha emhlabeni ngoba namhlanje they love you and tomorrow they hate you for no reason. Bayeka abantu balapha emhlabeni ngoba namhlanje bakondlalela i-red carpet futhi bakubuke nezinto zenzayo. Kodwa ngomso lonke laa nto bebekubukela yona icinywa sisteyini nje esinqini. Uyabona kule into le i-albu le. Kule albu bazalwane, xa kunoba khona apha istain esimnyama, bala nje linye elincinci, abantu ingaphuma abaninzi kubo inkonzo because baphazanyiswa intoni? Leli bala limnyama. Kodwa namhlanje uthi uYesu, ndingene eYerusalem ngoba ndizowulanda wena nezo stains zinjalo. Ngoba uthi kahle kahle andizanga abantwini abasele begqibelele umfundisi. Ngoba igqirha okanye ugqirha akafuneki kubantu abaphilileyo, kodwa ufuneka kwabo bagulayo. Kuyo yonke ke le nto endisele ndiyithethile,
kukho uPetros apha endifuna ukugqibelisa ngaye. Sele uYesu ebachazele kakuhle ngokuba kuhlalwa njani kuye ukuzigcina nge-Eucharist okanye ngedini, because yile nto ibahlanganisayo. Uthi ke ngoku xa ebona uPetros enhliziyweni yakhe ukuba lo zonke ezi zinto ndizithethayo urhalela nobaleka ndingekagqibi kwa uthetha. Yile nto simva xa kuhleli laa council apho uYesu abanjwe khona kube khona intokazi. Ndiyabona uba iintokazi zineliso kube khona intokazi ethi, hayi man, lo mntu sihleli naye apha uyafana nokuthetha oku noYesu. Athini uPetros bazalwane? Hayi mazi mna lo. Amen. Zingaphi inkundla zamatyala nothi le icourt apha emhlabeni ongenisiwe kuzo ngabantu ungenatyala wangabi namthetheleli. Namhlanje sengathi uThixo uzawubuyisela ukuba ungabi sajonge emva kuloo matyala ngoba ahlawuleyo bazalwane. Amen. Ngokwaphulisonka esingumzimba wakhe negazi lakhe elinguYesu Kristu lahlawulela abantu abangenabahlawuleli. Yile nto athi uPetros emveni koba eqonda uba tyhini Thixo uYesu ebetshilo mos wabaleka wayowuziba bucala kuba bad decisions zine-influences ezithile ezisuka ebantwini kwaye zinemiphumela kwalapha kuwe. Amen. Namhlanje ndizowuqinisa ukuthi yima noba kunzima, yima abantu noba sele besithi uyafana naye ithi ewe kunjani. Yabona ke kunzima le nto ndiyithethayo umfundisi uMabandla because eyona nto uPetros wayezondelele kaloku kukungafi, uyaqonda. Uthi ke uThixo xa ethetha ezwini lakhe, xa ufikelela kwezo meko zinjalo othi xa ujonge emacaleni ngaphambili nangasemva akukho ndlela yakuphumela. Funa uthatha esasibhalo sithetha ngemali kodwa ndisijike ndisenze izwi likaThixo esithi uzundicikideke ngale nto. Eyona nto ithethwa sesasibhalo kukume enyanini noba isuka phi. Athi ke uThixo uzumcikide emveni koba umile enyanisweni ubone into yoba andiyi kuyikhalimela nenkumbi edlayo ebomini bakho. Ndiyabangela uba ngamanye amaxesha kube khona inkumbi edlayo, it is because sithi sesiyikhombile indlela kuthi kwawuba nzima sijike. Ngamanye amaxesha ujika sowusize ecaweni ube khona apha ecaweni kodwa inhliziyo ijikile yona. Kodwa ndifuna ukuthi kule Palm Sunday hlala apha eYerusalem. Utshilo umfundisi uNcathezo xa singena apha egeyithini wathi kuxhomekeka into yoba la masundu esiwaphetheyo singena nawo eYerusalem siwandlalela inkosi uYesu, ingaba athethe uYesu waseNazaretha okanye athethe uYesu operishable ebomini bakho. Ngoba ukhona uYesu operishable, ukhona uYesu odlulayo othi xa izinto zingamanga nawe, kuba naxa izinto zingamanga nawe uqonda uba akakho kwaloo Yesu nakakade. Kodwa ufuneka kanye ngaloo maxesha ndifuna ukutsho kuwe zokuba ubone izinto azimanga nawe kodwa uthi zingangaminani izinto kodwa wena Yesu Nkosi uzizinto zonke kuwe. uSathana wayekhe walifuna ithuba lokungena enhliziyweni kaPetros. Wayefunile ukuba azenze zonke izinto. Kodwa into emnandi nendiyijongileyo lesi sifundo nale ndawo kaPetros, imbi mosi leyo kukhanyela uYesu andithi kodwa ukuphuma kwakhe ayowulila was a sign of repentance. Siyayibona ke bazalwane uba siyakwazi ukuhlala apha emlilweni sothe nabantu sone andithi emveni koko siguquke siyokuthini
siyoguqukela kuThixo. Imagine uba uPetros kwakufuneka ayokhangela imvu, wayezafuneka ayothatha imvu ayise phambi kombingeleli, athi selegqibile ukuyisa aphinde acinga uba intliziyo yam kanene kukhona le nto ye-status, aphindone aphinde ayowuthatha enye imvu. Funa siyibambe le ntwithi uYesu waba lidini kwabakanye kwakuphela. Yabona xa ubambe loo nto awusoze udilizwe zizinto ezisemacaleni. Zawuba ngafika zifike rooted in Christ. Ngoba eyona nto ifunekayo kolukholo nale jeni esiyihambayo kukuyazi bazalwane ukuba uyayazi uThixo le nto isentliziyweni yakho. Ungangayixeleli mntu kodwa uyayazi. Yiva le nto abantu abaninzi abasamaXhosa bayakwazi uqamba. Bathi wenza ngabom uThixo wayifihla inhliziyo. Amen. Ukwenzela into bathina xa sinobonana uba zintoni into esenhliziyweni zethu singabalekana everyday. Kodwa ithi be that as it may, yena uYesu uyathini? Uyayibona inhliziyo. Le nto umculi wamarhaba okanye wamamisile athi kanti uYesu uyandibona njani xa ndilelayo. Funa ukuthi ke nawe uyabonwa nguThixo. Ubonwa ukuhle okwenzayo nokubi okwenzayo. Ubonwa izinto ophumela kuzo nezinto osahamba kuzo. Ile nto athi uDavide ekugqibeleni, even though I walk through the valley. That means kufuneka kudlulwe phi phakanye. Sikhona izinto ezinga-escapekiyo kwezalwane. Ekufuneka uthi go through zona ukuze ubone ubukumkani bukaThixo. Namhlanje ngizoqinisa ukholo lwakho. Funa ukuba ungabi ngumKristu otyhafarized. Kodwa ndifuna uba ube ngumKristu othi ndimengqishi ndisekelezelwe ebukholweni. Yile nto simane sisithi xa sithetha kuthandazwa kuthiwe Nkosi. Sithini xa sifika kule mizi kubhujwe kuyo xa sithandaza pha sisithi lukholo lwethu olu. Nanso qha into sisi abanye abayazi noyazi. Amen. Nansi into abangela into basibe lapha bazalwane ukuba sizowucela every day ukuba lukholo lwethu Nkosi lwandise ukholo lwethu lusekezelwe kukholo lwethu apha esidlweni. Lusekelezelwe kukholo lwethu bazalwane ekwakhulweni kwesonka sijike sibe ngumzimba wenkosi uYesu. Uthi Isaiah 14 verse 27 kuba uYehova wemikhosi. uYehova wemikhosi ucebile kakhulu. Ithi ke ngubani na ke onokutshutshisa yena. Ithi nesandla sakhe eso solukile. Ubani na ke onosibuyisa. Nawe ndifuna ukubuza namhlanje into ba xa uThixo esithi stretch out his hand upon you, ungoyikana ubeke sakho isandla. Ngoba sonke sibelonga entendeni yesandla sikaThixo. And therefore bazalwane, the hand of the Lord is upon us namhlanje. Ingalo yakhe yolukele thina. Nawe thatha yakho ingalo uyibeke engalweni zikaYesu. Athi umculi wamatshetshi yayama ezingalweni zakhe. Phume koyamene ebantwini. Ngoba abantu bayadinwa. Yijonge uba sidinwe ngoku xa besinofunqulana apha ngela xesha levangeli bekuyawuba ninzi. Amen. Nam I was also tempted futhi abantu bandithi xa ndijonge le evangeli ndithi hayi bazalwane masihlaleni phansi ndaqonda uba I won't be doing justice ezwini likaThixo ngoba echurch ivangeli ivakaliswa kumiwe ngenyanga. Amen. So ezi zinto bazalwane zizinto zethu uThixo asinike zona endifuna ukuthi kuthi wayeyazi uYesu uba uzawungcatshwa. Nathi ke bazalwane simele xa sisithi silandela uYesu sithini singcatshwe. Wayeyazi uYesu kuba njengoba eshiya abafundi bakhe bazawuqatshukelwa. Thina ke sifuna uba ngamaKristu athandwa gqithi. Ubona umuntu ongafuni uthando bazalwane. Inhliziyo yashukuma mase xa uziva ingathi awuthandwa kwikona ethile. Amen.
ubajonge kakuhle ke ama-2K xa ebhala athi heyi ndiyathandwa apho ndithandwa khona. Amen. Ubabone naphaa ezindlini bahayipha ukwenza izinto. Amen. Athi umuntu omdala xa ebona le hype yeli-2K athi it will end in tears. Amen. Funeka sizigade ke nathi bantu abami ezi zinto ndithetha ngazo. Ukuba nathi sekuphulelwa uYesu umzimba wakhe negazi lakhe. Ezithi xa besithi abazali kuthi bantu abami ziyalindwa ezi zinto. Uthi wena enhlizweni yakho zayibona kum. Dibane nawe sowungasaphuma erumini kuba izwi lomzali alidliwa kuwe. Thixo waxolo kuThixo wothando angasenza silungele ipasika yakhe. Ze kuthi ekuxolelweni kwethu nathi sikwazi ukuxolela abanye abantu. Singafuni kuthandwa koko sithini sithande. Singafuni kuqonda koko sithini siqondwe. Kuba kuxa bazalwane mandiyeke uthando lukaThixo senga lungakhele ezinhlizweni zethu. Ngoba ngale mfundiso kule evangeli we can go on imini yonke sifundisana the aspects of life. Kuba ezi zinto zibekelwe ukuba uthini uYesu nifunde kum. Utathi ndinobulali ndizeka kade umsindo. Amen. Khazikhangele mzalwane wami kule Palm Sunday ukuze xa sivuka ngomso singena kwiveki engcwele ungangeni nabantu kodwa ungene noYesu. Futhi uliyekela culo likamfundisi uJames elithi ndandisiya nesihlwele kuyo indlu yakho. Khawuziphumele wedwa. Uthi uba uthakayi uthi mina ndiyalazi uvumo lwami futhi ndiyalwazi ubizo lwami egameni lenkosi Yesu. Amen.